Ia. Ea ni a manua mātou o fi. Mātou te o wholofa, ma whaatalo whātu ai le sua whapeno i Yesu ke miso. Ea ni i mare whaola. O le nā ngane nei. I lo tātou wola. Mātou whaafetai tele le nei a fiafi. O mātou mōre ni lau lau ma ni ma lama si o mātou sa fiafia e. Ne vivi inga si o mātou Tinā Pele ia Naomi. Wa ore funga o la au sarona. O le susana i vanu. E pei o le susana i te tonu o la au taratala. O la o whapea la o i teine. E pei o le moli i te tonu o la au o le vau. O lo whapea lo umana mea i taurelea. Na o fia i lona paulo. Ma o nofo ai. Na sua mari e fo i o na fua i lo motu. Na iau mai au le whare waina. O lana fu ai o lunga. O le alofa lea. Iau tau whamalo si au poto i vine. Nā whawhala mai au mauri. A wau au. O vai i lo alofa atu. Dama whawhinea i Jerusalem mai. O te whai atu i a te utou. Ia tau tō mai sevi ma aila le vau. Tau te le tata tuli pe whawhangu i lau pele. Se ia whaitali o ia. A veale nei. A fiafi mātou te moli e tua ia lo whaanga e le mawae. Se o mātou Tinā Pele ia Naomi. Ua tuua le malo. E mai se foi. O mātou sa fianga. O mātou alofaanga mo riao mo ripo. Ia Niko Pelenato ma le no whāro. Ia vea le nei Pese o se vai malu i whirangalo ma ai o roto ma whāmoe. Ia whai maoso e whai mala ei. O mātou alofaanga ia o le whanau a Vulu. Ma o e Niko ma le whanau. Ai mai se le tuua o le mātou mawhtanga. Masi o mātou Tinā Pele ia Naomi. Ia faamanuiaga le Atua. I lau whaafunga maua ma lau sila mai moa sa moa. Ai mai se le paia nai o mātou aiga. Soifua o nau Yesu.
lenā e le mawai, na yo matou aiga na lua, pa ia e kalesia, ai maise le tuua o le malo ia Naomi. O matou alofaaga lenā, ia te oe Niko ma le fanau, Soifua ma ia manuia.